Чӑваш Енре иртнӗ талӑкра коронавируспа 85 ҫын чирленине палӑртнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 000 те 646 инфекциленнӗ. Шел пулин те тепӗр икӗ ҫын чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Хальхи вӑхӑтра тухтӑрсене кирек епле пулӑшу та пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти медицина колледжне пӗтерекен 66 ҫамрӑк ковид-19 хирӗҫ кӗрешекенсен ретне тӑма килӗшнӗ. Кун пирки сюжетра. Тӗп хулари иккӗмӗш больницӑра халӗ коронавируспа чирлекенсене сыватаҫҫӗ. Тӑватӑ хутлӑ стационарта паянхи кун пушӑ вырӑн ҫук. Ҫӗнӗ инфекци республикӑра анлӑ сарӑлма тытӑнсан ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче сиплев учрежденин ӗҫне улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Кардиологи уйрӑмӗн аслӑ медицина сестри Валентина Васильева ҫак профессире 38 ҫул. Паянхи пек лару-тӑру курман, тет вӑл. Больницӑра ӗҫлеме ахаль те ҫӑмӑл мар. Ҫитменнине халӗ смена тӑршшӗпе ятарлӑ костюмпа пулма тивет. Вӑл ӳте сывлаттармасть. Алла темиҫе хут перчетке тӑхӑнмалла. Хӑш-пӗр чухне виҫҫе те тӑхӑнатпӑр, тӑватта тӑхӑнатпӑр. Ҫан мӗнле пулать, ҫан мӗнле пулать. Ну, эпир хамӑр-хамӑр, конечно, мӑнтатпӑр, сыхлатпӑр. Чирлеме, хамӑр та чирлесшӗн мар, больницӑне те чирлеттересшӗн мар. Хӑнӑхман кун пек ӗҫлеме. Ну, пурне те хӑнӑхма пулать. Йывӑрлӑха та чӑтма пулать, чӑтса ирттеретпӗр. Коронавирусран шикленсе кунти медицина сестрисемпе ҫичӗ санитар ӗҫрен кайнӑ. Телее, больницӑна Шупашкарти медицина колледжӗнче юлашки курсра вӗренекен ҫамрӑксем килнӗ. Эп тӑрса юлтӑм, ман ӗҫлекенне те иккӗ ҫын ача тӑрса юлчӗҫ. Вот студентсем килнӗ ячӗпе мана ӗҫлеме, конечно, ҫӑмӑлтарах. Вӗсем санитаркӑсем те, вӗсем ҫав вӑхӑтрах сестрасене те пулӑшаҫҫӗ. Ман виҫӗ медсестра увольняться тунӑ пирки вӗсене эпӗ, конечно, ӗҫе илеп. Кунта практика тухакан ҫамрӑксенчен пӗри Дарья Львова. Ҫитес уйӑхра хӗр диплом илет. Ҫав вӑхӑтрах вӑл санитаркӑра ӗҫлет. Смена 12 сехет пырать унӑн. Ултӑ сехет хыҫҫӑн эпир ҫур сехетлӗхе анатпӑр, хывӑнатпӑр, унта дезинфекци тухатпӑр. Зеленый зонӑна кӗриччен апат ҫиепӗр те каялла тепӗр улт сехетлӗхе хӑпаратпӑр. Медицина сестрин профессине суйланӑшӑн хӗр пӗртте ӳкӗнмест. Пациентсенчен тав сӑмахӗ илтни хавхалантарать ӑна. Хальлӗхе эпир урасене ҫӑватпӑр ӗнтӗ, апат-ҫимӗҫ валеҫетпӗр. Вӑхӑт пулсан медсестрасене пулӑшатпӑр, капельницӑсене валеҫетпӗр. Мана кунта килӗшет. Коллектив питӗ кӗтсе илчӗ. Веҫ мӗн тумаллисене вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ку отделенинчех тӑрса юласшӑн. Сӑмах май, медицина колледжӗнчи чылай вӗренекен коронавирусран сыватакан стационарсенче тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех вӗсем участокри терапевтсене пулӑшаҫҫӗ, чирлисем патне киле ҫӳреҫҫӗ, эмелсем кайса параҫҫӗ. Кӑҫал колледжран 470-ӗн вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 66-шӗ ковид-19-па чирлекенсене сиплекен вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн вӗсене диплом проектне хӳтӗлессинчен хӑтарнӑ. Хамӑрӑн педагогсен канашӗнче ҫапла йышӑну турӑмӑр. Ҫак хастарлӑ ачасене, кӑҫалхи выпускниксене ӗҫре хӑраманшӑн, ӗҫре хастар пулнӑшӑн экзаменсенчен хӑтарма йышӑнтӑмӑр. Вӗсем хӑйсем профессионал пулнине ӗҫӗпе кӑтартрӗҫ. Республикӑри инкеклӗх медицина центрӗнче те ҫамрӑксен пулӑшӑвне туйса илнӗ. Уйрӑмах ҫуллахи тапхӑрта отпусксем пынӑ чухне специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Колл-центра шӑнкӑравлакансен йышӗ ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи медицина факультетӗнчи юлашки курсра вӗренекенсем кунти оперативлӑ уйрӑмра пулӑшаҫҫӗ. Аслӑ шкулта вӗсене ҫакна валли ятарласа хатӗрлеҫҫӗ. Кунта киличчен студентсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Кайран пирӗн пата килсен ӗҫ вырӑнӗнче стажировка иртеҫҫӗ. Вӗсем калаҫма вӗренеҫҫӗ, ҫынсене илтме вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗрен ятарласа хатӗрленӗ ыйтусем параҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн бригадӑсене ҫак вызовсене параҫҫӗ. Пулӑшу ыйтакан ҫынпа ҫыхӑннӑ хыпара никама та пӗлтерме юраманни ҫинчен документ пурте алӑ пуснӑ. Анна Фомина университетра пиллӗкмӗш курсра ӑс пухать. Диспетчер ӗҫӗ тӗрлӗ енлӗ пулнипе кӑсӑклӑ, тет вӑл. Хӗр ҫынсене усӑ тунипе кӑмӑллӑ. Ҫак студентсемех пирӗн пата васкавлӑ пулӑшу паракан медицина центрне ӗҫлеме килме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак ӗҫе шалтан пӗлеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, маларах курса, кайран тухтӑр пулса ӗҫлеме вӗсене ҫӑмӑлрах пулать. Коронавируса пула ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Вара тин ҫак амака парӑнтарма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.